И здраво сите, освен јас сум Тримастер и во видео како што гледат по наслот снимаме уште една епизода од GTA San Andreas. А во ова видео како и сегаш би требало да извршиме мисија да видам само кај имам. О, не нападнале. Чакај. Во иначе не е планирано видеото. Планирав одма мисија да почнам, ама сами пишеш дека не нападнале. Сак територијата да ни ја земат. Така да... What? Ништо... Видиш? Па добра, ај остајте ме ако може. Ништо, ќе мора да почнеме со пукање. Оу, ја можам и да умрам многу лесно. Ама ајде. Стој. Океј, веќе не мене нападјат. Гледайте ми го хелтот. Шо е во само? Чека, отнемо, а добро, имам такво слично, окей. Че вземе воје, че ги вземе парите, зашто не. Иначе, одма одам во да го сейвнам, за да ми се напъне пак хелтот и... Ау, еве, шо ба? Изгледа... А, ете, окей, тука можем. Нема врска. Ај се одиме, само да видам кај имам мисија. Значи, тука кај Райдер и кај, как се ви каше, и кај Оуджи Лок, немам појма зашто е. Вали ќе имаме после некој мисли. Значи сега ќе ојме само да видам како се ви каже, кај Краш. Тоа е, мислам, не од полицијата, не сум сигурен. Ај сега ќе ојме само нешто да земам од кучите, т.е. не да земам таму пред куќе, мислам имаше нешто. Сега ќе видам. Иначе, од минатата епизода за сите што не знаат, собрав скоро 7000 долари, т.е. 6000, ама... Еве, сега е скоро 7000. Како и да е? Сега да видам, со шо да одам таму? Ајде с ова кола, може с ова кола. Не знам сега шо ќе би мисијата. Но, чекај да го изгасам во... Е така. Ајде ниш дечки, одам јас до таму, па ќе го скратам тие дел. Добро, стигнув, тоа е пак едно место, мислам дека има... видео со тоа тука со полицијата кај вашој да е нешто за крофни, немам појма. Увоз на црно, окей, би требало да биде интересно нешто. And just as I was about to help those poor Grove Street boys. Oh yeah? How? I like the status quo, Carl. I like having all you bastards doing my job for me, blowing each other's guts all over the side. Dumb bastards. Now, if it's brought to my attention that one tribe gets an unfair advantage over another, that truly troubles me, Carl. So what you saying, man? I'm saying the ballers have brains, Carl. They watch the news. I'm saying they're making friends, cutting deals, and tooling up for more than half-assed drive-bys. Lots of cheap guns coming into America since the fall of the wall, Carl. Man, cut that bullshit, Tenpenny. Just say what you mean, man. Go check out a busy freight warehouse down the docklands, and you'll see what I mean, Carl. Yeah, okay. Y'all take care now. For sure. Добар, сад треба да одиме, не знам точно каде, но знам треба нешто да правиме за нив, за полицајците. Е, сега да најдем некоја кола. Кај е мој ту стари кола? А немам врска ова кола, че ја замислам дека е так побрза. И не знам што точно треба да се прави, ама ај како и да е, само ќе одиме таму и сигурно ќе би опаили нешто крадење или пукање. Друго не знам што би било, али... Океј, ќе видиме. А почнаме брко полиција затоа шо не се кејачи ги добров. Ништо, добра е во блеско е тука. Само откај се оде таму. Аха, тука е тоа. Чекај малце, па откај да влезам? Океј, дечки, стигнуваме тука брзински. Ууу, да, мислам дека тука има пукање онака баш доста, ама ајде ќе видиме. Тука, знам дека нешто со коли или со оружје,
ali ću vidim je. Dobro, znači to ja tu kad treba, to je svi ne gledat se, ali to ja sad ću ga otvori, treba da ga otvorim, je valjda ni. E sega, kako da flezam, a da nemam primet ušte odmah, zato što ja možem ušte odmah da počnem da spukam, ali nemam ni pancir, nemam ništa. Tuka valjda ne smijem da flezam, tako. Ili smijem? Eno pancir. Au ide nekoj. Okej. Togaš. Nemam pojma. Ajde ne gubam vreme. Ako počnem odmah s pukanjem, to nemam da bi je dobro. Tako da. Bolje. Malce tuka ću se trgnjima. I od tuka. I jao, ne možem tuka da se kaču. Au, čekaj, pa od kolta se kačem. Ovako. Cijel ja valjda ne me gleda ili me gleda. Čekaj, sad ću vidjeti. Ne me gleda. Ako počnem su pukanje, tamo neće počnem da me puka. Tako da, aj polekat da počnem. Mislim, ne polekat da počnem su pukanje, toko polekat da počnem da odam navike. Sad se ne me vidim. Ali mnogo mi je glupo što ova ideje da je kražba ili što ideje, zašto sam odam da ga robotam. Znači imam tamo koliko luđe. Au, vidjet tuka će ima mnogo problem. Samo da vidim koliko se. 1, 2, 3, 4 i nije 5. Klika je bil vi. Au, i namo ima. Ahu, tuka ne znam što bara mi. Ne znam kako mu je napraveno. Bukvalno, pozadnji nego su. I onaka niti me sluša, niti me gleda. Ali dobro, to je. Tuka nema. What? Tuka nema. Tako da, dečki, ja tuka se kačam. Čekaj, kaj beš nije pancir? Sam da vidim. Evo, mi treba pancir. Tuka. Ne beš tuka. Kaj beš? Jooo, mislim da kad nemamo beše nekde. Nema vrska. Ajde počnu vam s upukanjem. Odi me. Okej, jedan rešen. Au, mislim da kad nema vidio. Ili me vidio, pa kako odmah. Jao, ja sam mrtav. Dobro. Okej. E pa i daj ja da si zem na koje pojako oružio. Što? Aj umri ti, aj ti. I odam brz po pancirot. Ajde bre. Dobro, samo vatuk da se oberam. I odim, ajde. Čekaj. Čekaj, mislim da kao je ovo poarno da uzem, a? Da. Mislim, ne je poarno, nego je pojako, valjde. Evo i tuka jedan, okej. Trebaš da se naoružam za ovo video. Umri. Tuka. Sad i tuka ima nekoj. Au, go vidim, dobro. Tuka ima. Okej. Valjda nije pukat ili nam pojma i vijek ubije, tako. Samo vada si... Uuu, eve, hvala, bogu ima health. Sada čekaj, au, samo vijek da ga ubijem. Ne, reloadaj, CJ. To je ta. Vada si go zemam. Okej, ima namo pa... Lele, tuka ima, lele, segde ima luđi, ne znam već i kaj nema. Tuka ima, šo? Da li bi policija dojde ili što je deva? Koliko ima namo, jedan? What? Oti vi su robotuje. Kako se vi kao balas ili nam pojma? Može i greška sam. Zašto? Aj umri. Lele, dvajca. Dobro. Aj ne je toliko teško, ama nogu se. A ja municije, dobro imam municije, zdošao od njih zimam.
Top, top. Ajde be, CJ, zašto da stana na sred pad da reloadaš? Kaj se se god... Od kaj puka? Čekaj. Od kaj pukaš be? Dobro, vas ja se sad nemam da utrošim, ali to mislim da je mnogo jaka puška, onako baš dobro. Stoj. Aj vas, na brzinski da ve rešam. Op, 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 op. Kaži se. Hoći nam izimat health. Ou, mislim da kao vije treba da gubi ime. A da, i svaka, u svakoj igra, glavni će ima najnogu health. I će treba jedno 200 kuršumi da go pukame. Aj, znaš šo? Varno da se smenam vaka. Pod jedan kuršum ljubivom. I ajde pobrzim, samo vada uzemam. Dobro, od seg da ima, kaj ne izbjega nija? Valjda ne treba da izbjega tija. Lele, i tu kaj ima. Dobro, i su pištu odbilo lesno. Kaj izbjega nija? Lele, onako... Dobro, lele, sad mislim da kam ima onaka svoj motor da obrkam i posle nešto, znam će se slučaj. Vi kažem da kaj malce pod ovoga misijeta, kaj je fanov je da bega. Ouu, evo ko. Čekaj, ne voa, ne muzika da menjam. Daj mi... Vada go. Isključam, i kako se pukaš se? Aj, ovako, dobro. Top. Samo da izbjegam. I ti je cijet zapali, tako? Ne! Ouu, to je to. Okej. Ne bilo tog dolga misijet, sam trebalo go ubij me. I ne mi daj pari. Mislim da ću mi daj pari, ali nema vrska. Čuvaj se, pa nešto radi od CRSIP-a. Dobro. Sada valjda toliko je treba da odam da save-nam i da vidim svega da li imam neka misija. Čekaj, voda koji isključimo. Nemam misija. Pa ništa toga što, ajde odam da save-nam, možda toga što nešto će se smene. I sad ne znam tamo, kaj ću obijem sad, tuk ću joj pokažem. Kaj beš to? Čekaj, kaj veš to? Sjašu se pukame. Valjde... Voa, evo tuka. Kao, završi misijeta i kao ništa nema. Tišu gi ubiv gi nema, tako... Evo si odat. Ne si odat, ne znam što je... Ama, valjde se kao naše evo. Ili ne znam da li je naše, ama... Nešto na policiji, da je tako nešto. Mislim, jednaka misija da vrše me za njih. No, nema vrska. Evo odam ja za save-nom. Oti opasno je tu koji možda mu ubijat. Tako da se gledam posle to. Dok parkiram je motor od tu kad ću začuvam me zašto ne. Da vidim tu kad pari koliko se su obrali. Ok, imam sada 7200. Odlično. Stignav tako da... Ajde, ne je nogu za čekanje, už sad 10 sat, valjda do 12. Tako da, ajde malo, what, šo? Šo? Pak neko je problem. Zaminujte, ajde. Prven ide da me tepat, posle begat, pa ne može to tako. 12 i nešto je, tako dojme. Pa, problem sa rukovodstvom, okej. O, valjde, pak neko je pukanje. To je zaseda što je daje. Tako da, ništa ću mora da napravim to za video to. I voće video jedno od valjda podolgite videa, može i ne. Če zavisi od to koliko sam ga skratil video to. Valjda treba, znači da ošteti me kolapta. Okej, i sad treba da flezam. Opasno. Valjda nema me ubije. A, treba sad ovime da popravi me. Pa tako kaži, dobro. Znači, valjda ga popravi me ili za da ne primeta da je onaka ukraden ili ne znam što točno, majče, vidim.
сега трябва да се найдеме с други луджи. Значи да, и не трябва да скършиме. Не трябва да скършиме колата. Т.е. да ощетиме какво да. Така да. О, окей, они са тука. И во е валида као защита неко, нямам пойма. Дали бе трябва... Леле, сам да не ощетам колата. Ебе, айде да видим се. А, окей, а они не приметуват дека я не сум. Дека, т.е. дека сум яса на тия возач, от какво да. Аха, окей, тука е во. Ничего е валида на која... Не знам. Која додела на награди, какво иде. Ай, влад ще го скипниме. Ау, треба значи да останиме помеѓу вие две коли. Да не одиме напред, затоа шо као вие се заштите нещо. Security, воно. Малце споро возат, така да ја не се навикне два кабаш. Ау, тука има и полиција. Добро вика, као треба да се пазиме, а у ствари не знам дека јас сакам го убивам тие човекот. Ајде, добро. Оу, гледайте колко security е ба. Т.е. не знам дали е, чакай, дали е машко или женско? Нямам поема, али како и да. Ајде видиме сега шо ќе правиме. Добра музика. Not today, asshole. Today, we taking the scenic route via the bottom of the ocean. Oh, okay. Valjda sad treba namo dodam. Kao šo mu je problem od navija? A policijata, znajde kao... Kidnapirame neko ili... Aha. Dobro. Чакай. Леле, нам дойри треба дом, леле. Па така кажи. Ева ги бие ида там. Ништо че одиме дори от таму. Аха, треба да скокнам јас. Дали ќе падне колата? Дали бе? Не, не. Шо не е успешна, тука беше колата, требаш да тушнам само. Ниш дечки, одам да сейвнам и ќе морам го завршам видеото тука. Стигнав дома, така да само да сейвнам. Е да, и да ви кажам за прическа за лайвстримови. Значи, планирам да правам лайвстримови, но не знам кога. И тоа ќе се договориме, затоа што сега немам време стварно за лайвстримови. Но да ви кажам дека GTA Austin ќе поминуваме у видеа, ќе поминуваме и на лайвстримови. Така, дечки, тука би завршил видеото. Знадам дека ви се допадна малце, може беше по-долго, но интересно беше, имаше и покање и се. Така да оставите лайк или напишете некој коментар и секако субскрајбнете се на каналот. Така да се гледам во наредното видео, а тогаш поздрав!